Fofo kɔkɔetɔ, Fofo kɔkɔetɔ akpe na wò, Yehowa akpe na wò la. Gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe Mawu akpe na wò la. Kalẽtɔ ƒe kalẽtɔ akpe na wò la. Bena wòe ƒoa nu mí sea la. Ne ƒo nu ƒe mí se la, o míekpɔa dziɖuɖu, míevoa eye wò gbe le sese la, ena bena agbe si ke nye agbe tsɔ de amegbetɔ ƒomea me la, ekpɔa vovo. Eya ta fofo nàʋu to na mía nɔviwo le gaƒoƒo ya me ne wonase wò nya, ne wonase wò gbe, wò si ke ƒo nu ne le gbea dzi ne blematɔwo, wò ke gale nu ƒom na míawo hã egbea. Aƒetɔ Yesu, míeda akpe nɔ ɖe eya ta. Nɔvi siwo le to dzi gaƒoƒo ya me, nɔvi siwo nya sia va gbɔ eye woaxɔe eye woasee abe ale si ke nètsɔe ɖi la ene la, fofo yayra nenye wo tɔ le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Akpe nɔ gaƒoƒo ya me le Yesu ƒe ŋkɔ me. Hallelujah. Thank you. Nɔvinye le tɔdzi lo. Elɔ be yease Yehowa ƒe nuƒo si ke wòaƒo na wò la, eye nàse eƒe gbea. Ke nɔ to dzi gaƒoƒo ya me, eye nàtsɔ ɣeyiɣi sue ya, eye nàxɔ enya si ke Yehowa le gbɔgblɔ ge na wò fifia la. Naƒo nu ne nàse eƒe gbe. Ne èlɔ se eƒe gbe la, ke etrɔ ena be agbe safoe su asiwò. Aleluya. Nɔvi akpe nɔ be ele to dzi etsɔ yi ɖe nyanyui sia ti. Gbe sia gbe ƒe emawu nya. Aleluya. Mawu ne yra wò geɖe. Gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe ŋusẽ nage ɖe eme o, nege ɖe aƒewò me. Natso aƒe ɖe wò agbeza me. Tso fifia yi ɖe mavɔmavɔ me le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Aleluya. Praise the Lord. Wòe ƒo nu ne blematɔ le gbea dzi la Yehowa. Eya ta míawo hã mídi be nàgaƒo nu ƒo na mí egbea ne míase wò gbe. Aƒetɔ la ƒe nuƒoƒo kple be mía ame siwo le ase eƒe nuƒoƒoa la, edze be míaxɔe kple dzidzɔ. Míle Aƒetɔ yɔm be naƒo nuƒo na mí ne míase eƒe gbe. Ẽ, nɔvinye, ne èle atɔ se Aƒetɔ ƒe gbe la, ke nènya be agbe safoe su ye si. Egbe sese aƒu to anyi na Yehowa ƒe gbe sese ele vevie na mí. Elabe ƒo nu ne mase wò gbe. Nenemae nenye be míete ŋu se Yehowa ƒe gbe la, míakpɔ nyateƒe bena naneke ƒe sese wɔ nɛ o. Wɔna wo ye ma wɔe. Olu ne ma se. Ugbe. Aleluya. Naneke mesesẽ wɔwɔ na wò nye Mawue. Naneke mesesẽ wɔwɔ na wò Mawu gã. Naneke mesesẽ wɔwɔ na wò nye Mawue. Yes. Olu ne mase ugbe. Naneke mesesẽ wɔwɔ na wò nye Mawue. Naneke mesesẽ wɔwɔ na wò Mawu gã. Naneke mesesẽ wɔwɔ na wò nye Mawue. Yes. Olu ne mase ugbe. Ke mesesẽ wɔwɔ na wò nye Mawue. Nɔvinye le to dzi loa, enya ya la va gbɔ fifia. Meɖe kuku na wò le Yesu ƒe ŋkɔ me bena nànya be naneke mesesẽ wɔ na míaƒe Aƒetɔ o. Eya ta edze be míase eƒe gbe. Olu ne mase ugbe. Aleluya. Nɔvinye, medo egbe na wò. Medo egbe na wò le Kristo me. Medo gbe na wò le amenuveve si ke le mía Aƒetɔ Yesu me hena yeƒe subɔlawo katã. Yeƒe gbe mele toto na wò le gaƒoƒo ya me. Be Mawu neyra wò. Mawu ƒe amenuveve kple eƒe ametakpɔkpɔ kple eƒe ŋutifafa si ke ƒo ŋutifafawo katã ta la nenye dome na wò, nenye domenyinu na wò wò kple ƒomeawo katã. Esi ke etsɔa ɣeyiɣi tɔxɛ ɖea nya ya ŋuti sena ke nye Mawu ƒe nya eye si ke daa gbe le mía ŋuti, si ke dzraa mí ɖo eye si ke na bena amenyenye amenyenye si ke Yehowa be mínye la, ye mítɔ kpɔa le doa dzesi bena eya ma ye dze enu. Eya ta gaƒoƒo ya me la, medi be maga anɔ kpli wò le gaƒoƒo vi ɖewo me ne míade ŋugble le enyanyui siawo ŋuti. Enyanyui si ke nye Mawu ƒe nya, nyateƒe si ke nye míaƒe tɔ Yehowa Zebaot ƒe nya si ke wɔa mí ame vavãwo na Mawu ŋutɔ si ke me mí. Elabe tɔ nyui ɖe wònye na nye kpli wò. Eya ta eƒe didie nye bena míase eƒe egbe. Aleluya. Eya ta gaƒoƒo ya me la, medi be nye kple míayi ɖe agbalẽ si ke woyɔ be Samuel, Samuel ƒe agbalẽ, Samuel ƒe agbalẽ, Samuel ƒe agbalẽ gbãtɔ. Samuel ƒe agbalẽ gbãtɔ eta etame etɔ̃a me tso kpukpui míaxlẽ kpukpui ame ewoa. Mele gbɔgblɔm be Samuel Samuel ƒe agbalẽ gbãtɔ etame etɔ̃ kpukpui ame ewo. Afi ma míaxlẽ le bena tete Yehowa va tsitre ɖe ɖi eye wòyɔ eye wòyɔe abe tsã ene bena, Samuel, Samuel. Eye Samuel gblɔ bena, Ƒo nu, wò dɔla ke to ɖi. Ƒo nu, wò dɔla ke to ɖi. Nɔvinye, míekpɔ bena Samuel a yenye nye Mawu ƒe dɔwɔla ɖeka tɔxɛ. Vɔ hafi Mawu neyɔe la, eto ake eye wòate ŋu ase Mawu ƒe yɔyɔa. Eye ne meke to o la, mate ŋu ase Mawu ƒe yɔyɔa o. Elabe ekpɔ eɖokui ɖevi ko wònye nɔ enu ya gbɔ Eli gbɔ le ema yi me. Eye míawo katã míenya Samuel ƒe ƒe ŋutinyawo. Ame si ke dzi. Eye emegbe dome leke ye wodzi ɖo eye wòva nɔ Eli si ke nye eh, Mawu Mawu ƒe dɔwɔla gã ma si ke sa eh, nɔa vɔsamle eh, na vɔsam na Mawu la eh, Samuel va nɔ egbɔ. Gake Samuel le se yɔyɔwo le zã me. Ebuna bena yeƒe yeƒe aƒetɔ Elia ye le yɔm. Eye yi ɖe Eli gbɔ zi geɖe. Eli be ao menye ye ye o. Vɔ Eli ya esi ke nye gbɔgbɔ ƒe ame ta la, enya xoxo bena Mawue le yɔm. Eye wòva to na Samuel bena Samuel nenye be gase yɔyɔ akea, ne se kɔ gblɔ be nàgblɔ nɛ bena ƒo nu, ƒo, ƒo nu, wò dɔla ke to ɖi. Nɔvinyewo le Kristo me, eto keke ɖi ya ehiã na nye kpli wò. Eto keke ɖi ɖe Mawu ƒe egbesese ŋu ehiã na nye kpli wò gbeawo tso gbe, ŋkeke sia ŋkeke. Elabe Mawu si ke ƒo nuƒo na blemametɔwo la, eya koe gale nu ƒom na míawo hã egbea. Ele nu ƒom na mí to eƒe dɔla geɖewo dzi, to eƒe enya kɔkɔe la me, ke le wò ŋutɔ gbɔ, ke nye Biblia, ye me wòƒoa nuƒo toa na mí. Eye kafi nàtɔ se gɔme la, edze be gbɔgbɔ, Mawu ƒe gbɔgbɔ ke la gaƒoe ɖe nuwò be natɔ se gɔme. Abe esi ke Petit Samuel metɔ se yɔyɔa gɔme kaba oa, hafi ame e, aƒetɔa va toe nɛ eye wòva nya be a ah, ke ye Mawue le yɔm. Eye wògblɔ bena yeke to ɖi ke aƒetɔa ne ƒo nuƒo. Nɔvinye medi be matsɔ nya ya na wò ne nànye subɔla kekea to ɖi na Yehowa bena yease eƒe nuƒoƒo. Ne ètsɔ eto keke ɖi na Yehowa nyateƒetɔ la, meka ɖe edzi bena ame ƒomevi tutu si ke Yehowa be nànye la, ye ko nye ge alea. Ame aɖeke matrɔe o. Eya ta ame ƒomevi si ke Mawu be Samuel lava nyea, ye ko wòanye. Elabena egblɔ na Aƒetɔa bena neƒo nu ƒo ye ke to ɖi. Egbegbe hã nɔvinye, esi ke nya ya va gbɔ la, medi be nàbia ɖokuiwò se bena ɖe ɖe ke ato ɖi na Aƒetɔ bena ne ƒo nu ƒo na yea, eye ase eƒe gbea. Ame sia ame si ke subɔ Mawu le nyateƒe me le gbɔgbɔ me la, edze be ake to ɖi eye wòate ŋu ase Mawu ƒe gbe si ke anɔ ɖiɖi nɛ gbe sia gbe. Elabena etɔ nyui ɖe wònye na mí eye wòƒoa nuƒo na mí bena míanya leke míaɖe afɔ le ŋkeke sia ŋkeke me. Eye wòƒoa nuƒo na mí bena míadze si míaƒe agbe ƒe mɔ. Eya tae megblɔ be etoƒoƒo ɖe aƒu to anyi ne Mawu ƒe gbesese la, enye nu si ke le vevie ɖe na mí. Etoƒoƒo anyi na Mawu ƒe gbesese la ye nye agbe safuia. Ta ne míagayi ɖe agbalẽ bubu si ke nye Kronikatɔwo ƒe agbalẽ, Kronika evelia ta blaeve kpukpui wuiatɔ̃a me. Afi ma míaxlẽ le bena meva xlẽ ke agblɔe ke Kronika evelia eta blaeve kpukpui wuiatɔ̃. Miƒo to anyi. Aleluya. Wobe eye wogblɔ bena miƒu to anyi mi Yuda blibo la kple Yerusalem nɔlawo kpakple wo fia Yosafat. Ale Yehowa le gbɔgblɔm na mi enye si, Migavɔ̃ o, eye ameha, gbo, ameha gã sia megadzi ŋɔ na mi o, elabena aʋa la menye miaƒe nya o, ke boŋ Mawu tɔe. Aʋa la menye miaƒe nya o, ke boŋ Mawu tɔe. Miegavɔ̃ o, ame gbogbo siawo megadzi ŋɔ na mi o, eye womegado ŋukpe na mi hã o, elabena aʋa la menye mia tɔ o. Mienya bena eva va me esi ke le xexlẽ sia me ne xlẽ to tso eta blaeve akpa tutu gbã ta bla ta blaevea kronikatɔ kronika evelia ta blaeve anya nu si ke dzɔ afi ma. Efia Yosafat ƒe ŋɔli ee amo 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 amonitɔwo kple ee ee moabtɔwo eye noinitɔwo hã kpe ɖe wo ŋuti. Woho aʋa ɖe Israel dukɔa ŋuti, Mawu ƒe dukɔa ŋuti. Gake esi woƒo ƒu, wose nya ya la, woƒo ƒu tɔ gbedodoɖa dzi eye le woƒe gbedoɖaƒea ye ee, nu ya Asaf vi si ke le wo dome, Lewitɔwo dometɔ ɖeka Egblɔ bena, eye wògblɔ bena, miƒo miƒu to anyi, eto ƒuƒu anyi, mise egbe si ke le ɖiɖi tso Mawu gbɔ na me la, na mi ɖa. Eto ƒuƒu anyi gɔme ma, mise gbe si ke le ɖiɖim tso Yehowa gbɔ na mi ye nye sia. Yehowa le gbɔgblɔm be migavɔ̃ o. Nenye be mitɔ ƒua to anyi, ye mitɔ sia Yehowa ƒe gbe si ke ɖia tso ye ŋutɔ gbɔ na mi gbeawo tso gbe la, vɔvɔ̃ maganɔ mía me o. Dzikatsɔƒo maganɔ mía me o. Elabe kakaɖedzi le mía si bena míatɔ fia nu mí, eƒoa nuƒo na mí eye mítɔ sia nuƒoa gɔme eye mítsɔ nya nya si ke wògblɔ na mí tsɔ dea dɔwɔwɔ me. Eya ta esi ke wògblɔ na Yosafat kple eƒe fiaɖuƒetɔ fiaɖuƒemetɔwo katã si ke nye Yudatɔwo kple Yerusalemtɔwoa be womegavɔ̃ o. Ame sia ame Kristotɔ ɖe kpekpe ketɔ ƒua to anyi na Yehowa ƒe gbesese la eye wòxɔa eƒe gbesese eye wòtsɔ dea dɔ me la, ame mawo ye wòle toto na bena womegavɔ̃ o. Mía ame mawo ye wòle toto na bena míegavɔ̃ o. Bena aʋakɔ gbogbo si ke míele kpɔkpɔm la, womegba dzi ŋɔ na mí kura o. Elabe menye mía tɔe nye aʋa la o, ke boŋ Yehowa tɔe nye aʋa. Ebe mía míade asi aʋa me o, gake Yehowa awɔ aʋa ɖe mía nu. Nɔvinye, ne èdi be Yehowa nenɔ aʋa wɔm na ye gbe sia gbe le yeƒe Kristotɔwo ƒe agbenɔnɔ me la, ke edze be nàƒu to anyi na Yehowa ƒe gbesese. Ne èsee la, menyo be nàsee ko nado tso to ya me va yi afi ya o, ke boŋ nàsee ne nya si ke wogblɔ la nàwɔ ɖe edzi pɛpɛ. Egbegbe la, Mawu gale nu ƒom na mí to profɛtwo dzi, to Mawu pastɔwo dzi, to yeƒe nya eƒe Biblia si ke le le asiwò wòtɔ aʋli eye aƒo nuƒo nɔ hã to eƒe gbɔgbɔ kɔkɔe la me. Eya ta wòɖo ame bubuwo hã si ke woatɔ nu ɖe gɔme. Eya ta nɔvinye, medi be nàƒu to anyi na Yehowa, ne Yehowa ne nafia nu wò, ne ame ƒomevi kee be nàtrɔ zi eye mègale vɔvɔ̃ ke o la, elabe ame ɖewo míele mí ame ɖewo míle ame ɖewo le Kristo me vɔ gavɔ̃na. Ao, ame si ke le Kristo me nye Mawu vi la megavɔ̃na o. Eya ta Mawu le kpeɖodzi na wò le fia be migavɔ̃ o. Aʋakɔ gã si ke miekpɔ la megadzi ŋɔ na mi o, elabena menye mia tɔe nye aʋa la o, ke enye Yehowa, Yehowa ŋutɔ be ye tɔe nye aʋa. Ta ele vɔvɔ̃ ɖi ɖa le wo me. Nenema ke nenye be migayi ɖe enu ya Psalmo ƒe agbalẽ ta blaeve vɔ eta wo e alafa e nuka e 81 verset 9 81 verset 9 e Psalmo bla anyi vɔ ɖekɛ kpukpui ame asi ɖekɛ gblɔ bena see wobena see aleluya tete aleluya see egɔme ɖe egɔme bena nàʋu to ne nàse nu ke Yehowa le gbɔgblɔm na wò ʋu to ne nàse nu si ke Yehowa le gbɔgblɔm na wò aleluya ele vevie be míaʋu to na Yehowa ne míase nya si ke wòle gblɔm na mí ebe Israel ele gbɔgblɔm bena nye nye dukɔ see Israel maxlɔ maxɔ nu wò be aɖo tom loo aleluya mele ele gbɔgblɔm bena yeƒe dukɔ Israel la nesee ne yeaxlɔ nu ye be aɖo to ye loo alo maɖo to ye mahã. Etoɖoɖo Mawu ye nye agbe ƒe safui. Etoɖoɖo Mawua ye nye agbe ƒe safui. Aleluya. Ne mítrɔe ɖe Mateo ƒe agbalẽ hã me, medi be míaxlẽ enuawo hafi míava nɔ commentaire kɔme míava nɔ commentaire wɔ tso ŋuti. Elabe Biblia la menye amegbetɔ koe tso ko ŋlɔe ke boŋ gbɔgbɔ kɔkɔe ye psalmowo ye wotsɔ ŋlɔe da ɖi. Ta yeƒe gɔmesese hã etoa gbɔgbɔ me ye míate ŋu ase egɔme nyuie. Ta míaxlẽ Biblia tutugba hafi woaɖe egɔme to gbɔgbɔ leke gbɔgbɔa tsɔe de nu na amea be neɖe egɔme ɖo. Aleluya. Ta ne míyi ɖe Mateo ƒe agbalẽ Mateo ƒe agbalẽ ta wuiadre kpukpui ame atɔ̃ hã mea, afi ma míaxlẽ le bena esi wogale nuƒoƒo dzi la, kpɔ ɖa, alilikpo si klẽ la ɖo vɔvɔli ɖe wo dzi eye kpɔ ɖa, go e, e, gbe tso alilikpo la me gblɔ bena, Ame sia enye vinye si nyemelɔ̃a nu egbɔ o, si dzea ŋunye, miɖo to eyama. Miɖo to eyama. Mawu te gbe ɖe edzi le esi ke Yesu Kristo yi ɖe gbedoɖaƒe eye tete yeƒe nɔnɔme va va tɔ va fu tititi abe kekeli ene la. Eye tete Mose kple Eliya woɖe wo ɖokui fia wo hele edze ɖom kpli kpli kpli. Ke Petro ɖo eŋu gblɔ na Yesu bena, Aƒetɔ, enyo na mí bena míanɔ afi sia. Enyo na mí bena míanɔ afi sia. Ne èlɔ̃ la, mawɔ agbadɔ etɔ̃ ɖe afi sia, tɔwò ɖeka, Mose tɔ ɖeka, eye Eliya tɔ hã ɖeka. Eye amewo le ya gblɔm le tete la, Mawu tɔ ƒe gbeɖiɖi ɖi tso dziƒo gblɔ bena vi ye Kristo la ye nye eƒe vi malɔ̃nugbɔtɔa si ke gbɔ melɔ̃a nu le o. Eyae nye yeƒe lɔlɔ̃tɔ si ke yetsɔ ɖi ɖa míawo gbɔ. Ta yele gbɔgblɔ le bena miɖo to eya ma. Nɔvinye, edze be toɖoɖo Mawu via ele vevie na mí. Megblɔ be toɖoɖoa eyae nye agbe ƒe safui. Eya ta wòle vevie bena ne míenye Kristotɔ la, edze be míaɖo to Mawu ƒe gbe ɣesiaɣi, ŋkeke sia ŋkeke. Nenye fɔ la, tsɔ wò Biblia ne nàʋui. Nàbia be Mawu edi be medi be nàƒo nuƒo na le egbe ƒe ŋkekea me hafi madze mɔ. Elabe wò ɖeka ƒe gbe ko mase. Eye tete meka ɖe edzi abe esi ke nye hã mewɔnɛ ene bena menye wo teƒe ɖe atsi aɖe be teƒe ma vivi na ta ya xlẽ ɖo o. Ke atsɔ Biblia ya do gbe ɖa ɖe edzi eye aʋue. Ne teƒe si nèʋu la, nàxlẽ ɖusikpa dzi le vers le chapitre ke nèkpɔ le afi ma. Yehowa le aƒo nuƒo na wò le afi ma godoo. Nenema ye Yehowa ƒoa nuƒo na mí gbeawo tso gbe ma. Ke etoɖoɖo ye nye agbe ƒe safuia. Nenye be míɖoa to Mawu ƒe gbe la, míagblɔ be agbe su mía si. Elabe enya dzi wotu míaƒe agbe ɖo. Enya, enya dzi wotu nu sia nu ɖo. Ne míexɔ nya míɖo to nya la, enya mía, enya ma le afia mí afɔɖoƒe. Enya ma le afia mí ale si ke míanɔ agbe ɖo. Enya ma le afia mí ale si ke míazɔ ɖo. Enya ma le afia mí ale si ke míate ŋu ado ha ɖo. Enya ma le afia mí ale si ke míawɔ nuwo ɖo. Nenye be míɖoa to le mía mía alo le famille me, ne le famille ɖe me, nenye be le srɔ̃, o srɔ̃ ŋutsu, o srɔ̃ nyɔnu, ne mi ɖe mia nɔnɔewo la, etoɖoɖoe tua aƒea. Nenye be ŋutsua gblɔ nya ɖe la, wò nyɔnua hã ɖo toe. Nenye be nyɔnua hã gblɔ ɖe la, wò ŋutsua hã la ɖo toe. Eya koe miate ŋu atu ƒomea nyuie. Etoɖoɖo la ye nye agbe ƒe safuia. Etoɖoɖo la ye tua ƒome. Etoɖoɖo la ye tua xɔsetɔ ɖo. Eye abe Kristotɔwo siwo mínyea, edze be míanye be toɖoɖo la ye nye agbe ƒe safuia. Ye nye dziɖuɖu ƒe safuia. Elabe toɖoɖoa mee míate ŋu ase Mawu ƒe gbe le. Eye mi toɖoɖoa mee míatsɔ tɔtɔ de dɔwɔme le. Eye toɖoɖoa mee wòanye bena yeƒe dɔwɔwɔ, yeƒe nuwɔnawo la kpɔ eme va le míaƒe agbe me. Eye ame si ke tutu Yehowa be míenye la, eya me yeato eye míakpɔ míaƒe amenyenye si ke wòdi be míenye na ye. Eya ta nenema ke nɔvinye, nenye be toɖoɖo le wò familia me eye toɖoɖo ye mitsɔ tu miaƒe familia ɖo la, evi siwo miadzi hã la, miafia wo be woaɖo to. Elabe Biblia gblɔe nyo ɖe be ɖeviwo miɖo to miaƒe dzilawo. Ne miɖo to wo la, ye me anyo na mi, mianɔ agbe didi eye nu la dze dzi na mi. Etoɖoɖoe nye agbe ƒe safui. Megblɔe ke. Etoɖoɖoe nye agbe ƒe safui nɔvinyewo. Eya ta wòdze bena abe Kristotɔ siwo míenyea, eye míaɖo to Mawu ƒe gbe eye míabia be gbea si ke wòtsɔ na mí ɖe, leke míawɔ ŋuti ɖo, awɔ ŋuti dɔ ɖo eye míawɔ ŋuti dɔ le nyateƒe me elabe enya ŋutɔa, egbe si ke míxɔ tso gbɔ la nyateƒe wònye. Eya ta nɔvinyewo, metsɔ nya ya le ŋusẽ dom mi bena nenye be etoɖoɖo alo to ƒu anyi ƒe gbɔgbɔ le mia me la, alo Mawu ƒe aɖo to eyama, miɖo to eyama, Mawu ƒe Mawu ƒe via ƒe mi miɖo toe la, yeƒe gbɔgbɔ le mia me be mile to ɖoe la, ke míaƒe ƒomea ali ke. Mía viwo ase tonu eye mía nu sia nu si ke míawɔ la, Miawɔe nyuie. Nenye be èɖe srɔ̃, nenye be tɔ srɔ̃ nyɔnua metɔ sena tonu o la, ke ƒomea la ala tsaka. Vɔ nenye be mi ame evea misea tonu ye miƒua atɔ anyi abe mawuvɔ̃la ene ne mia nɔnɔewo la, miaƒe ƒomea akpɔ ŋgɔgbedede. Ee, Kristo me ƒe srɔ̃ɖeɖe la enye enye nu tɔxɛ aɖe leke bena ame aɖeke megblɔ be ye kpe wo o. Togbɔ be Biblia gblɔ bena ŋutsue nye ta la, gakea nenye be e, ŋutsu nye ta ɖe, ke efi ka ye nyɔnua nye asika? Nyɔnua nye kɔ míagblɔ. Ne e, ne eta li, ne kɔ mele lu la, ke mede blibo o. Ta nɔvinyewo, ebe míatɔ atu ƒome la, míatu ƒome le toɖoɖo me. Atu mía viwo ɖe mía viwo siwo nye mía viwo mi dzi Mawu tsɔ na mí la, míatu wo ɖo le nuka e, toƒuƒu ɖo anyi me. Ne woaƒu to ɖe anyi, ne woaƒu to anyi, ne woase míaƒe gbe ne eme na nyo nɔ abe ale si ke míawo míenye vi na Mawu, ne míase Mawu ƒe gbe le eƒe toɖoɖo me bena nu woadze dzi na mí ne agbe si ke le Mawu me la, ne wòate ŋu asu mía dometɔ ɖe sia ɖe si. Meda akpe bena gaƒoea mele toa dzi eye le ase nya yawo. Menyae be nenye be toɖoɖo le le enu ɖe kpekpe wɔwɔ me eye mítɔ ɖoa to mía nɔnɔewo la, ke meka ɖe edzi bena enua la de ŋgɔ hã. Nu sia nu, eɖanye politiki ƒe akpa dzi hã, ne mi mitɔ ɖoa to, e politisien tɔ ɖoa to wo nɔnɔewo eye woɖoa to le nyateƒe me la, meka ɖe edzi be e politiki wɔla mawo katã wole akpɔ ŋgɔgbedede. Eye nenye be woɖoa to wo nɔnɔewo le nyateƒe me la, ke enuwo katã le akpɔ enyu e enua ƒe ŋgɔgbedede. Etoɖoɖo, etoɖoɖo Mawu ƒe gbe. Miƒu to anyi, nɔvinyewo, le Kristo me. Misee, ale be Mawu na Mawu naxlɔ̃ nu mí be ne míatɔ mí ɖo toe alo mí maɖo toe mahã, etoɖoɖoa edzea Mawu nu ale gbegbe. Eye toɖoɖo me ye míatɔ tsɔtsɔ Mawu ƒe nya tsɔ de dɔwɔ me le. Eya ta nɔvinyewo, mixɔ gbe ya ne mianye datrɔ si toɖolawo, miatrɔ zi ame siwo ƒua to anyi ne Mawu ƒe gbe sese bena mía mía srɔ̃wo, mía viwo, wo srɔ̃nyɔnuwo, srɔ̃ŋutsuwo wonate ŋu anɔ ase to nu wo nɔnɔewo ne ƒomea natɔ tsi le Mawu vɔvɔ̃ me. Ne míate ŋu aƒo to na mía viwo bena woaƒu to anyi eye woase míaƒe gbe, Mawu si ke nye Mawu ƒe gbe na woawo hã bena ƒomea nakpɔ ŋutifafa si ke dze le agbe ŋkekeawo katã me. Etoɖoɖo ye nye míaƒe agbe ƒe safuia, ye li ke na ame, ye nana agbe didi hã suna ame si. Etoɖoɖo mana be futɔ neflu o. Ne be nàgblɔ be mègaɖo to o la, ke eble wò de gbe. Meɖe kuku na wò nɔvinye, elabe mexɔ nya ya be mamɛ kpli wò bena nye hã manye toɖola. Mawu ƒe gbe ƒe toɖola, ne matɔ se Mawu ƒe nya ale si ke le tutu, ne matɔ gblɔe na nɔvinyewo siwo anɔ to dzi anɔ sem, ne woawo hã evi ɖe kpekpe si ke le me nasu wo asi. Nɔvinye, medo gbe ɖa ɖe tawò bena wò to naʋu egbea, nàƒu to anyi na Yehowa ƒe nya, nàʋu to eye nàse Yehowa ƒe nya, eye nàɖo to Yesu Kristo ƒe nya, eye nya siwo katã wògblɔ na wò la, nàtsɔe ade dɔwɔwɔ me, eye ana bena míaƒe Kristotɔnyenyea ade blibo. le Yesu ƒe ŋkɔ me. Akpe na wò be nɔ to dzi ne se nya yawo. Mawu ne yra wò geɖe ye magblɔ be le ŋkekea me nanyo na wò. Ame siwo le zã me hã zã me nanyo na wo. Ame siwo le ŋke ŋu le keke na wo hã ŋkekea me nanyo na wo le Yesu ƒe ŋkɔ me. Eye Mawu ƒe ŋutifafa kple eƒe dɔmenyo kple eƒe yayra kple ametakpɔkpɔ, amekpɔkplɔ nanɔ dziwò le e, le yeƒe ametakpɔkpɔ la te eye gbɔgbɔ kɔkɔe ŋutɔ nado ŋusẽ wò ne nabla ali dzi na wò ne nàɖe nu siawo gɔme na wò tsɔ wu elabena ye ya koe ate ŋu ade gɔme na wò tsɔ wu le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Mawu neyra wò sia ke nànya be nya siawo tso Mawu gbɔ na wò la, eto nɔviwo, nɔviwo kple miaƒe subɔla Yesu nyo woyra Mawu lolo avua dziɖula tso True Forgiveness Mission me le Australia nyigba dzi. Mawu neyra mi geɖe. Ema be ye gba yi zã ɖe loo. Bye bye.